Kryeministri Zoran Zaev nuk ka asgjë kundër që pakita bulgare në makinën e veriut të figuroj edhe në kushtetutën e vendit. Kjo madje sipas tij mund të vlejë edhe për pakicat e tjera që jetojnë në shtet e të bëhet në momentin kur të hapet kushtetuta në prag të aderimit në Bashkimin Evropian. Nije nemame nikakvi predrasudi. Ako neko bara utre toa da go napravime i da sakame ne možem. Dve tretini nemame, nitu treba. Но јавно го кажуваме заради тоа што и бугарите, и хрватите, и црногорците, и египтјаните, и многу други етнички заедници ќе бидат вградени во нашиот устав со во очи на пристапувањето на членство со Европската унија. Po Bulgaria si vend antar i BE-s, a nuk duhet ta bënte ose ta bëjë në të ardhmen këtë gjë me pakicën maqedonase që jeton atje. I pyetur rreth kësaj çështje, Zaev thotë se nuk dëshiron të përzihet në punët e shteteve të tjera. To e pravo na Bulgarija, jas ne bi sakal Секој пат е убаво да си има реципроцитет и тоа не е, но мешањето во внатрешни работи на соседните земји не е порака на пријателство, тоа останува на нив. Јас го кажувам како потреба наша, не заради тоа што Бугарија бара. Пор предалим га Заев, че тоа се нук ндрхин на чештите вчинјиве, паля Бугарија нук хезитон та бај кете на асния момент. Дар декларатат е фундит, ашта е министри техник пр пунт и аштме, си пас та цилит ндрушими куштетуцас на Македонин е вериот, аш не прај мануираве пр зджитет е проблемит та комунитетит Бугар на Македони. Ако вие погледнете Конституцијата на Република Северна Македонија след 2001 година, там българите като народност, която населява териториите на настоящата държава не фигурират като такива. Има сърби, има албанци, има роми, има турци, бушняци, но няма българи. На Българи мохоат екзистенца е до ние пакице Македонасе. Иш кръеминистри Бойко Борисов на нанторта види тъка люар, па декларуар се на Българи нук ка пакице Македонасе. Се пркет пакицес Българе на Македони, на филим нук дие се кьо дути иште кркесе в чинит линдор. Në mars të 2020-s, presidenti i vendit Stevo Pendarovski, por edhe nga qeveria, patë ndalë me qëndrim se nuk ka nevoj për ndryshim të kushtetutës për t'i bërë Bulgarët pjesë përbërëse të saj dhe se nuk ishte ndonjë kërkesë të tillë në bisedimet me Sofjen. Kjo patë ardhur si reagim ndaj ministrit të jashtëm Bujar Osmani, i cili pa deklaruar se nuk ka asgjë kundër që Bulgarët të shkruhen si bashkësi etnike në kushtetutën e Maqedonisë së Veriut.